ça va. Ça va, lḥemdullah. Zik i kkreɣ, xedmeɣ ccɣel, seyqeɣ-d, ṣebbeɣ-d lfaḍur, ɛerkeɣ tamtunt. Aql-i ttarǧuɣ ad tali, ad ruḥeɣ ad tt-ṣebbeɣ. Umbeɛd ad waliɣ acu ara xedmeɣ, ad ssardeɣ iceṭṭiḍen neɣ lḥaǧa. L'essentiel ur ttɣimaɣ ara. Xmus fell-am a leɛmer-iw, d tameṭṭut d wawal. Ad tefreḥ yemma asmi ara kem-id-awiɣ. Xeṣṣar-iw, d lweḥda ur tekkireḍ. Kker fell-am ɣiwel. Kulci atan yeqqim akken. Umbeɛd ad k-id-ɛiwdeɣ. Ay a yemma, ayɣer, ayɣer akka, ayɣer? Ur txeddmeḍ, ur tgeddmeḍ. Kemm ay ixedmen axxam. Wellah win ad d-yasen ad kem-id-ixeḍben, ar d as-iniɣ kullec, ar d-yuɣal ɣef tewwurt.